Ruáingaye bóle átiyar dóille, Ruáingaye bóle hoóñr mari faille, íte hóraf. Ze niki hoóñr mari fare, íte hóraf. Na, ze niki ítar muúntu ze nasi fare, nas gan gorá fare, bera solor dóil fakká fare, íte gom de. Ei ibá jinis ibá añárar koumor bútottu tuáñra nelai no faribá. Bout maincé hoóde, giyaré dóri félaiye. Añárar hoóde, zibá niki lorai goré, cáti no goré, tetole dóri félaiye. Tuáñra yar agottú yó bout zagar mazé tuáñra zone cúndor gorí zaiyóre saiyó, bagóre bout zone ki goijjé, cíkar goijjé, cíkar gorí bagóre dóri félaiye, bagóre dóriyoré bicí maincé giyai goijjé, naiccé, nas gane, yián ane bag. Toóu bag uggúa dóijje bóliyoré bagór nosól hótom ói giyé de né? Bag uggúa mari félaiye bóli ki bagór sóo hótom ói giyé de né? Bagór zibá niki raj asé, íba hótom ói giyé de né duniyaittú? Hótom no. Ei koum ibár kúnor bútore zibá niki azadir, jihador zibá niki gorom goille, ibáre tuáñra nelaibólla kucíc no goijjó. Ibáre tuáñra zentará niki nelaibólla kucíc goríba, ítara furi zaibói de gorom ibár mazé. Étolla kessú manúic héndilla añárar, unfortunately, nizor cúddor báiggua zodi dóra háile, nizor cúddor báiggua zodi mori giyé de óile, nizor cúddor báiggua mari félaiye de óile, ítara ki goré?